Seterusnya kisah Nabi lah. Kisah Nabi Daud kalau sama lah. Nabi Daud disambung dengan Nabi Sulaiman. Ya, masih kisah Nabi Daud sebenarnya adalah bersambung karena lawan kisah Nabi Sulaiman. Karena di dalam Al-Quran itu mengisahkan tentang Nabi Sulaiman ini lumayan panjang kisahnya. Itu di dalam surah An-Naml. Surah An-Naml, aku cariakan dulu lah. Surah An-Naml itu artinya surah Samud. Dan itu karena di situ dikisahkan karena Nabi Sulaiman itu mendengar pandiran Samud nang memerintah kepada anak buahnya supaya masukkan ke dalam lubang-lubang ya, karena satu mat lagi pasukan Nabi Sulaiman hendak lalu. Kini kem jejaknya, nah itu ada terjadi. Lalu dengarane surah itu surah An-Naml, surah Samud. Sudah dikisahkan pada pengajian yang lalu bahwasanya Nabi Daud itu kawin nang ke-100. Jadi Nabi Daud asalnya sudah beisian 99, lalu ditambah nomor terakhir, nomor 100, dan dari bini nang ke-100 ini lahirlah anak dingarani Sulaiman. Nah, kayak itu dingarani Sulaiman. Kemudian ringkasnya, karena perinciannya ada tahu juga kayak itu. Walhasil kisahnya diantaranya Nabi Sulaiman itu sangat gemar menuntut ilmu. Nah, ini dulu yang penting kita pelajari, ini kita ambil kisah dulu atau kita ambil poin penting di garis bawah ya. Nabi Sulaiman itu katuju benar menuntut ilmu. Jadi anak nang lain banyak Nabi, wallahu alam kada tahu pang persisnya berapa banyaknya daripada seluruh bini. Cuma kayak aku aja nyemah hitung, dolah saya hitung bini aja 5 anak, jadi berarti amun sidin baisian 100 berarti anak 500. Ya cuma kada tahu pang riwayatnya tuh. Cuma memang ada anak-anak Nabi Daud nang lain, tak ada. Cuma nang istimewa daripada anak nang terakhir ini, anak daripada bini nang terakhir ini orangnya gemar menuntut ilmu, bersemangat, kada tapi mamisahi lawan abah. Nah, ini yang penting, kan sudah semalam dikisahkan bahwa Nabi Daud itu membagi waktu ada berapa tiga hari nih, beda-beda. Hari pertama khusus gasan beribadat kepada Allah, hari kedua karena gasan napa ngarannya mau urusi rakyat, hari ketiga gasan mau urusi diri dan keluarga siden ya gitu. Jadi ya mungkin paling-paling nang beribadat aja nang kata kau umpat, atau bahkan mungkin Nabi Sulaiman itu nang abah beribadat ya umpat beribadat ya kayak itu tuh nang mau urusi keluarga sudahnya karena mau didik keluarga mau lajari macam-macam jelas sudah tak. Bahkan ketika Nabi Daud mau urus masyarakat pun itu Nabi Sulaiman selalu mendampingi abah. Nah, jadi ini bagusnya kayak itu tuh, anak nang cagar memimpin itu memang katuju mengiringi abahnya nang sudah jadi pemimpin juga. Jadi tanpa sadar tempat belajar kayak itu kan, walau sambil melihat, tetapi apa nang kita lihat, apa nang kita dengar itu berkesan. Di akhir zaman dan sampai kira-kira sudah itu anak lalakian itu lebih senang dengan kakawanannya daripada lawan abahnya. Saya
Kenapa? Karena kekanakan lalakian itunya kada rasuk lagi lawan abahnya. Zaman berbeda sudah. Abahnya sudah kuno, ketinggalan zaman. Abah kada gaul. Jadi kada cocok lagi wapandir. Di situ nang salahnya tuh. Ada bahari tadi kada orang lawan abah tadi berparak supaya belajar karena satu saat kita akan jadi abah juga, kita akan jadi pemimpin juga gitu. Orang nang pemimpin besar itu adalah orang nang belajar daripada pemimpin besar terdahulu seharusnya kayak itu. Walhasil tadi itu kelebihan Nabi Daud itulah kayaknya nang menyebabkan kenapa maka Nabi Daud lah nang kenapa maka Nabi Sulaiman lah yang mawaris Nabi Daud. Wa warisa Sulaimanu Dauda. Ujar Allah Ta'ala kayak itu di dalam Al-Quran. Wa warisa Sulaimanu Dauda. Dan mewarisi oleh Nabi Sulaiman akan Nabi Daud. Penyebabnya apa? Pertama ilmu pada orangnya alim. Ini orang nang alim lah nang pantas jadi pemimpin. Hanya ada kisah telah secara ringkas kayak itu. Nabi Sulaiman jadi tawari oleh Allah. Ikam pilih hendak jadi raja kayak Abah Ikam. Boleh jadi pilihannya melewati Nabi Daud lagi Nabi Daud pang jadi nabi nih. Artinya Ikam nak diberi Allah pilihan hendak jadi raja kayak Abah. Ini raja benar raja kada sugih. Bahari ada wah ini kan belum raja sugih ya Allah. Ada bahari kata jadi raja benar raja. Dan karena buktinya sih dan gisan pamakan kan ambil lupa aja nih, ambil lupa mau ulah baju besi kan Nabi Daud nah. Cuma jadi raja, jadi pemimpin. Atau ikam hendak jadi orang sugih, berisian harta banyak. Atau ikam hendak alim. Kan pilih. Lalu si Din memilih ulun bahaya hendak jadi orang alim aja. Kan ini sudah tuh kegemarannya sudah di situ. Lalu kisahnya karena dengan alimnya maka diberikan Allah bonus nang dua tadi diberikan Allah juga raja dijadikan sugih ditambahi pulang. Jadi kalau Abah Daud Nabi Daud itu cuma raja dan alim, sekarang Nabi Sulaiman jadi raja alim sugih. Bah hendak berulun mendengar nang ini. Cuma pilih nang itu aja tadi tuh kita hendak sugih kada tantok awal juga jadi raja makinnya jauh. Jadi raja kecuali bola kerajaan seorang King of the King Sunda Empire kemanaan kali ini hilangan sudah tapi ada lagi nih mungkin karena corona sunyi berataan nang jadi orang alim aja nih nang kawan ini orang alim itu insya Allah sugih itu menggiring aja sudah sugih hati nang nyata bilangnya orang alim pasti sugih hati salah harta itu tergantung rajaki juga rajaki banyak-banyaknya kata-kata dan cuma nang ianya sugih kan sugih hati juga nang ianya masalah harta banyak pas sedikit kan dan untuk kawa sugih hati itu syaratnya ilmu makalahan ilmunya di situ ada qanaah ada zuhud dan sebagainya ada tawakal nah, itu di kumpulan ada ridho nah, di situ tuh itulah nang maulah ngarannya innamal ghina ghinan nafsi. Sampai pernah karena pada satu hari itu itulah ketika Nabi Daud itu sedang mengurus masyarakat ada orang datang bahwal. Nah, ini kan bermasalah salah satu nang diurus itu ketika ada orang bermasalah. Nah, lalu datang berdua bahwal. Apa ajar Nabi Daud nih? Masalahnya datang orang berdua. Ujar orang ini ulun ada beisian kabun. Ulun beisian kabun. Macam-macamnya ditanami sayur, buah-buahan macam-macam. Pisang jaka kita nalah anu bayam kangkung napa apakahnya walau tarung pastila sampai dia lagi supaya memperlambat
Lalu nang kawan ulun ini, tetangga ulun ini, inya beisian kambing. Inya beisian kambing. Lalu pada satu hari tanpa diketahui oleh ulun, tanpa diketahui oleh tetangga ulun, sekalinya kambingnya menerobos masuk ke dalam kabun ulun dan habis kabun ulun dimakan oleh kambing-kambingnya. Nah sekarang kami hendak minta keputusan kayak apa hukumnya. Ujar Nabi Daud, ikam bayari makalahan karusakan. Berapa kerugian ikam? Bayarilah dengan kambing ikam. Wah, amun dihitung banyak bener nih, amun sampai hasil kena lombok aja kan berapa ini namanya sudah kena berbuah kayak itu tuh anak kerugiannya. Walhasil amunnya kayak itu berarti kambingnya bisa ulun berataan. Mau sedih kalau nang ampun kambingnya. Minta maaf jar Nabi Daud. Nah ini apa? Minta maaf jar Nabi Sulaiman. Jadi Nabi Sulaiman pada anak nang duduk di higa masih halus lagi nah. Duduk di higa Nabi Daud. Tadi kan umpat harusnya lawan abah nah. Bah jauh ulun bae ada pemikiran lain pada pian bolehlah ulun sampaikan silakan aja Nabi Daud. Nah di sini ini pemulaan Nabi Daud tahu anaknya sekalinya sudah menyerap ilmu bahkan cerdas diberi Allah keistimewaan. Wa waritha Sulaimanu Dauda, telah mewarisi oleh Nabi Sulaiman akan Nabi Daud. Nah ini kayaknya napa nang diwarisi ilmu nang pertama nang kedua kenabian. Walaqad ataina Dauda wa Sulaimana ilma, dan telah kami berikan kepada Nabi Daud dan Nabi Sulaiman akan ilmu. Kayak apa nak jar Nabi Daud menurut ikam? Menurut ulun bae kayak ini. Kambing-kambing si Pulan itu memang serahkan, tetapi sementara aja lawan nang si B, kambing si A itu serahkan kepada si B untuk diambil hasilnya. Nah apa hasilnya maksudnya? Pertama susunya, nang kedua anak-anaknya. Jadi punya beranak ambil aja dulu, tapi lawan susunya. Tetapi kambingnya itu tetap milik si Pulan, si A. Tetapi kewajiban si Pulan si A ini adalah menanamakan kembali sesuai lawan yang dimakan sampai kena tabulik kayak asal. Nah bilanya sudah tabulik kayak asal pulang, artinya nang ini sudah tumbuhan pulang, sudah bebuahan pulang, itu wajib bulikakan pulang kambing nang ini tadi kepada nang asal. Pada suka benar berdua. Nah gitu. Ujar Nabi Daud asa bagus ampunikem daripada pendapatku. Ayo aja ujar Nabi Daud kuralak nang dadeh aku umpat hukum Nabi Sulaiman. Nang gitu tuh. Jadi dari situ tuh sudah kelihatan inilah nang maulah Nabi Sulaiman Nabi Daud itu semakin sayang kayak itu tak melihat anak ini cerdas, ketujuh semangat ilmu. Cuma kita ambil pelajaran di sini dulu nih. Semangat kita kepada ilmu agama yang penting dong. Karena di situ tadi kelebihannya di situ. Dari ilmu itulah kayaknya diangkat jadi nabi pulang tambah. Nah karena sudah nabi jadi nabi tadi hanya itu menggiring aja jadi raja lawan sungguh itu menggiring itu bonus benar aja. Nang pertama ilmu. Dari ilmu lah lalu diangkat jadi nabi. Jadi nabi itu buah karena kayak kesimpulannya kayak setiap nabi pasti alim. Tetapi bukan setiap orang alim jadi nabi kayak itu tuh. Jadi karena dipilih Allah nang jadi nabi itu pertama orang alim. Cuma mungkin nang kedua atau orang alim nang mampu memimpin. Kayak itu pulang tadi aman kita kembali kepada kisah kepemimpinan di pelajaran nang terdahulu tadi. Nah, jadi melihat Nabi Daud tadi bisa memimpin kayak ini, maka Nabi Sulaiman pun akhirnya bisa memimpin juga. Jadi alim bisa memimpin lalu diangkat ditambahi oleh Allah jadi nabi. Nah, tetapi di sini inilah kisah tambahan karena ada di antara anak Nabi Daud. Nanya kayak itulah anaknya kadang-kadang kada berataan sesuai lawan harapan kita kayak itu tuh biasa aja juga tah. Paling ada tapi kita kan berusaha untuk mendidik anak-anak ya maka ada tentu anak mesti sesuai lawan harapan kita. Kan kayak kisah anak Nabi Nuh ya kalau lah itu ada nang kafir atau anak Nabi Adam sendiri kan Qabil itu jadi jahat membunuh Habil.
Nah kayak itulah juga kisahnya anak Nabi Daud itu ada nang hiri dengki melihat kesayangan Nabi Daud lawan Nabi Sulaiman dan padahal seharusnya bukan dihiri tetapi nampak dituruti aja sudah. Coba seorang rajin mengaji juga 4 beribadat lawan abah juga ya kalau ancamannya kayak itulah ada kayak nada kada tahu nang manakah ini anak di antara bini nang 99 data Absalom yang rennya itu dan itulah nang inya sudah mengira mesti kayaknya kerajaan nih di jurong abah. Nah di situ sudah jahat sangka kada mesti di jurong abah lawan anak nang pambungsunya ini, padahal aku nang tua anak pertama aku lebih berhak model kayak itu. Dan sudah jahat sangka lawan abah melihat kayak itu model kayak kisah anak-anak Nabi Yakub Yonah lawan Nabi Yusuf kan hiri dengki ini melihat Nabi Yakub sayang lawan Nabi Yusuf biasa kayak itu telah. Ini satu pelajaran dia pulang telah orang badangsa anak itu mudah benar bahirian. Antara utama tadi aman nepina banyak anak lalakian bertiga berempat hati-hatinya mudah benar antara ini bahirian kan warisan nang dipikirakan dan nang dihulakan jadi amannya tapi amannya kita orang berilmu insyaallah toh kada rajaki kada bergantung di situ jadi itu buangi jangan ada hiri dengki di antara kaum dan itu syaitan nang memasukkan makanya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida inna syaitana. Nah kayak itu sama namanya syaitan yang memprovokasi. Jadi kayak itulah tadi si Absalom ini itu diprovokasi oleh syaitan di dalam hatinya aja bang pandir nih tapi itu pandiran syaitan kayaknya kadinya kanu ikam bang abah menjurong mesti ka anu ading bungso itu aja lihat ya sudah disayangi benar bahkan masyarakat sudah memuji-muji dan bahkan ada kan disebutkan itu pada satu hari nang Nabi Daud sendiri tuh bingung pada tahu ada orang berdua datang mengaku ini anakku padahal anaknya saikong aja kayak itu sah. Jadinya kisahnya kayak apa jar Nabi Daud kayaknya kami ini lah model jaka kita betetapas atau napa kayak itu lah lalu ke sungai atau ke mana kayak itu lalu anak tadi sama-sama anak bayi diendak kayak itu lalu begawian tiba-tiba aja sekalinya tanpa disadari ada sarigala di tanggungnya saikong dibawanya bukan dimakannya. Nah makan nang tinggal ini berabot ujaran ini anak kok ada jenah saikong ini anak kok anak ikam nang dimakan sarigala kan kayak itu tuh nah ujaran jakanya zaman wah ini kan kita tes DNA ya kalau lah ada zaman bahar ini kan ada tes DNA apa-apa ini bingung juga aku kada tahu aja Nabi Daud siapa nang bakar rambut siapa nang kada aku kemaniat kada tahu kada apalagi kakak-kakak bayi ini bilang mirip-mirip aja juga kita tahu ini anak siapa datang di mana aku kada tahu ulun aja bahal aja ujar Nabi Sulaiman ulun nang mau memutuskan nah ini malah hebat lagi kayak itu aja ayo hajar Nabi Sulaiman kayak itu aja aja kita balah dua ujar Nabi Sulaiman kayak itu kita balah diambil kan sih pedang kayak itu langsung nang saikong bakuriak jangan jangan saikong ayah jurung ke situ aja nah aja Nabi Sulaiman nebahin nang ampun nang mamanya bujur ada mungkin mama melihatkan anak dibalah dua ayah biar jurung ke situ asal jangan dibalah anakku jangan saikong dari situ aja sudah ketahuan ya Nabi Sulaiman nak tak uling tuh panggilan hebatnya Nabi Sulaiman ini pintarnya kada bujuran pang tadi cuma pinanya mengancam untuk memanggil bujuran sudah ada nang saikong ranai aja sunyi aja artinya daripada anakku mati biar anaknya mati juga kayak itu tuh ketahuan tuh ada asli mamanya kan kayak itu dan dari situ tuh orang makin terkenal aja sudah mesti Nabi Sulaiman sudah nang cagar mengganti abah jadi raja kayak itu tak dan itulah nang diprovokasi syaitan pada dan makanya ingatnya ketujuh kisahnya tuh ke masyarakat turun nah pura-pura baik bagi sembako bagi baju kaos macam-macam nah bagi kalender si Absalom menadana kampanye break kampanye ngaranna sambil menjelek-jelekakan bahkan dia orang hendak anu masyarakat nih masyarakat ada nang hendak datang itu di pintu gerbang tuh disambangnya kan hendak napa oh masalah ini sini aku mau urusnya diurusinya maksudnya napa supaya rakyat katuju lawan inya nah kayak itu dan sampai akhirnya pada waktu nang ditentukan itu terjadi keributan sekalinya napa inya memimpin pemberontakan hendak merebut kerajaan. Nah, jadi kayak itu ada apa aja Nabi Daud? Masih Nabi Daud lagi, Nabi Sulaiman masih halus saja. Sudah artinya menyemahadang abah mati, mesti kayak Nabi jurong abah ke sini, ngalih aku lebih baik kayak ini aja sudah karena abahnya kada adil kayak itu bang. Maka akhirnya mengungsilah Nabi Daud. Melihat daripada kayak itu jauh lah maka dikuasainya lah kerajaan oleh anak nang tertua pada oleh Absalom. Lalu beribadahlah Nabi Daud di tengah hutan di atas gunung kayak itu minta petunjuk lawan Allah. Lalu ujar Allah Ta'ala
artinya perangilah, karena itu hukumnya bugat. Ngarnya bugat itu apa ya bahasa kita pemberontak. Pemberontak itu wajib diperangi. Jadi perang melawan bugat. Jadi walaupun anak seorang, walaupun model kayak di negara kita juga kan, kita negara resmi ya, kalau sudah kalau ada pemberontak hendak marabut kerajaan, makarkah ngarannya wenen, atau model kayak KKB ngarannya, atau kelompok kekerasan kelompok bersenjata. Nah, itu diperangi, berperang melawan itu. Amunnya kita mati syahid juga kayak itu, atau kada mesti harus melawan orang kafir benar aja kayak itu. Nah, jadi kayak itu diperintah Allah kepada Nabi Daud perangi. Maka Nabi Daud maulah pasukan dengan nang tarsisa, masih nang Satya lawan Sidin, nang kada terprovokasi lawan nang anak kada. Lalu terjadilah peperangan. Sampai akhirnya kalahnya memang kayak itulah, nang bilanya sudah perang tadi tahu aja kalau kisah Nabi Daud mulai sabaharian tuh manang terus, mulai nang sadikat pemulaan perang lawan Talut 313 melawan 150.000 yang akan ngejatah. 313 melawan 150.000 ya tuh manang nang 313 nih Nabi Daud nama membunuh Jalutnya kan, kisah lawan Jalut. Nah, jadi apalagi ini memang sedikit buah anak banyak, tetapi jelas sudah menang. Untuk kalah tadi hancur, lebur, cerai-berai, tunggang langgang pasukan Absalom sudah. Sampai akhirnya Absalomnya itu terdesak di dalam istana, dikepung. Nah, tetapi kisahnya walaupun dipasani oleh nang abah nih jangan dibunuh, amunnya kawa aja, selama kawa tangkap aja ngaran anak tadi atau sayang abah. Tetapi ternyata ini terus melawan, kadang pun menyerahnya kayak itulah, sudah tak tutup mata hatinya, akhirnya terpaksa dibunuh. Jadi itu kisah sedikit tentang ya kekacauan lah. Jadi kadang damai-damai benar aja jadi raja tuh kada juga kayak itu. Lalu akhirnya ringkasnya aja lah supaya kita tutup kisahnya, kita matiakan aja jadi ya. Maka sampai akhirnya damailah sudah kerajaan maka sudah diwasiatkanlah bahwa bila aku meninggal maka yang akan mengganti atau Nabi Sulaiman lah, atau bisa juga kayak itu kisahnya entah. Walhasil Nabi Daud sampai umurnya 40 tahun ujar itulah Nabi Daud itu menjadi raja. Jadi kan nang lawas benar kurang lebih 40 tahun jadi raja. Semalam diangkat jadi nabi sekitar umur 36. Jadi sekitar umur 76 itu termasuk nang anum Nabi Daud itu meninggal sekitar umur 76 tahun. Maka meninggallah Nabi Daud. Nabi Daud itu tadi berisian model kayak rumah istana. Nah, kan kamarnya banyak, tapi ini masih sedikit aja lagi. Sidin tuh kamarnya 100, karena bini 100. Jadi ini kamar 100, bilenya keluar, ini lawangnya ini kan 2. Nah, dan di Sidin sabuting aja lawangnya kayak itu. Jadi napa? Bila Sidin keluar dikunci Sidin, kuncinya dibawa. Sidin itu pencemburu benar, bibinian tadi ya ma'amalakan nang wakarna pibiutikon tadi, bibinian kada boleh keluar di rumah aja. 100-nya berenang di rumah. Bila Sidin tulak keluar kunci Sidin. Jadi walau ada penjaga macam-macam tuh di luar aja beretaan, kada boleh ada nang masuk, kada nang kau mau hubungi bini Sidin. Tetapi pada satu hari bibinian berjengok di kamar kan, kadang-kadang ada di ruang kunci itu berjengok ke ruang tengah, maka ada lelakian di tengah. Konoy lelakian gitu. Beretaan kayaknya bengeda subelah berhubungan lang kamar subelah. Tunggu ada lelakian malah berem kita nek kayaknya disariki Nabi Daud tam. Pekurung lelakiannya fitnah nih gesan kita nah. Maka Nabi Daud tadi keluar kan dikunci Sidin, kada ada orangnya. Sekali pas Nabi Daud pulang maka ada lelakian dia di tengah nah. Jadi bibinannya kada wani juga mau kunci kamar beretaan cuma lagi nyup siapa itu ada datang tahunya. Sampai Nabi Daud datang. Ketika Nabi Daud datang takjub Nabi Daud melihat ada lelakian di tengah. Siapa ikam najan Nabi Daud? Ujarnya, aku adalah orang yang kada takutan lawan raja, dan aku adalah orang yang kada kawa ditahan-tahan dengan kunci. Paham Nabi Daud. Berarti pian anukah malaikat Israel? Ya, ujar. Nah. Maka bersiap-siaplah Nabi Daud. Cuma marhaban jar Nabi Daud kayak itu kata-katanya Pak, selamat datang. Ini pulang Pak bilainya Nabi, kayak itu datang malaikat maut kasukaan. Nah ini pulang lain pada kita nih, jika kita langsung pucat aja tak kami di sanawar. Nah itu kada kayak itu. Jadi namanya orang datang malakal maut itu suka gembira, berarti sekaranglah masanya berjumpa dengan Allah. Lalu barabahlah Sidin mengambil salimut, tiba salimut lah sinarnya di berungkop sudah kayak tanah ayo siap, maka dicabutlah rohnya oleh malaikat Israel. Maka meninggallah.
Cuma tadi antah pasan atau kemungkinan besar itu memang napangarnya masyarakat mahandaki dan memang kada dan pantas untuk menjadi raja kecuali Nabi Sulaiman. Maka diangkatlah Nabi Sulaiman menjadi raja. Jadi sidin selagi raja, selagi nabi, dan karena diberi keistimewaan, yaitu bukan hanya manusia, tetapi jin di bawah sidin juga termasuk binatang-binatang dikuasai sidin. Cuma insyaallah karena akan datang kita membicarakan tentang Nabi Sulaiman. Jadi Nabi Daud sudah base, insyaallah karena kelanjutannya Nabi Sulaiman. Mudah-mudahan kita diberikan Allah Ta'ala kesehatan, dipelihara daripada segala macam bahaya, terutama bahaya virus corona, dan diberikan Allah tetap taufik hidayah kalau kita menuntut ilmu, kalau kita mengamalkan dengan ikhlas, dengan istiqamah sampai kematian datang dengan keadaan husnul khatimah. Amin rabbal alamin. Ala hadhihi niyatu ala kulli niyatin syari'u ila hadratin nabi. Al-Fatihah.